Puila no kulumka ani channel nai tongnai rangno tei ani chigoncha family no support diwi subscribe ri tongnai rangno tei joto ani channel nai tongnai rangno bo ang koinai ani o kok entertainment channel no subscribe khaijak rok subscribe diwi ani o chigoncha family o phaiye ana support khaidi hinai tei o jaga YouTube related video tei apps related tei kokborok funny video obo hairok ang daily no upload khai tongo aboni bagi norok subscribe di bell icon diori kangge norok dakti no ani video no nai कच्ची दोरियों से मैनू तू बांध ले पक्की यारियों में हो दे Hello bahai tongbai mare kising song norok ni bagi tui phai ga norok ni best singer sabong na Miss Hamjakma Reang tei Rumi Murasing mare kising song norok ana sungi fan mano kusam video rok tamoni bagi tugu hin करांगे नाल नाल वे o video ni bising tei apono sana nayo o kunai singer ni bising go sabono ok bisi sabono bising ro best ungjak abono comment khai nongni bukhani motamot ang saimanani bagino o video no upload khlaio norongni bukhao je wanchuk tongmani o singer no hamjago hone wanchuk tongmani norongni bukhani khologe o jaga comment didi ti best sabo apruno no buktango je video clip kita mani aboni bising tunya norok saiman na samne singer gam te age no norok o video nukta tungna saboni bisi singer best singer te khorang kaham te talented singer okkani bising sabo norok choice kai like didi comment didi किचले खानी